We're going to start a new sermon series this week. Hoy comenzaremos una nueva serie de sermones en esta semana. Did you guys enjoy Almost Christian? ¿A ustedes disfrutaron la serie de sermones casi cristianos? I hope you're not almost Christian. Yo espero que ya no sean casi cristianos. Yo, we had a time last week, didn't Porque we? tuvimos un tiempo glorioso la semana pasada. Over the last 6 days. Well, you were online, you saw it. Estabas en línea, lo viste, ¿verdad? But Yeah. it is better Pero here. es mejor aquí, dice Damaris. Pastora and I even danced the waltz. Hasta bailamos el WhatsApp aquí That was nosotros dos. incredible, Pastora. Increíble, y él no baila. Yes, I do. I showed everybody how great of a Pero sí dancer I am. baila, valió el WhatsApp. That was a miracle. Eso fue un milagro en el I altar, told you, literal. miracle, signs, and wonders. Milagros, señales y prodigios. We're going to start a new sermon series this week, Pastora. Comenzamos una nueva serie de sermones esta semana. We've titled it, God, Just Tell Me. Lo hemos titulado Dios, dime. God, Just Tell Me. Dios, dime. Like, one of the most common, thank you so much, my official water bottle opener. She's the water girl. One of the most common questions that I've been asked throughout my pastoral life Una de las preguntas comunes que me han preguntado en toda mi vida pastoral is some version of the following. es algún tipo de versión de lo siguiente. Jorge, Jorge, what is God's will for my life? ¿qué será la voluntad de Dios para mi vida? Anyone ever asked that? ¿Hay alguien que se ha preguntado eso? Don't lie, you've asked me. No mientas porque me has preguntado a mí. God, Jorge, what is God's will for my life? Jorge, ¿qué será la voluntad de Dios para mi vida? Hey, I'm praying about should I take this job? Oye, estoy orando que si debo tomar este trabajo. It's in a new city Es una nueva ciudad where I would make more money. donde voy a ganar más plata. Or, Pastor, does God want me to stay here O pastor, ¿será que Dios quiere que yo me quede aquí? where I've been planted, Donde he sido plantado, where I have community? donde tengo comunidad. Or, how do I know what God wants? ¿Cómo sé qué es lo que Dios ¿Te has quiere? preguntado eso antes? Have you asked yourself that before? What is it that God wants? ¿Qué será lo que Dios quiere? Should I marry this person that I'm with? ¿Debo de casarme con esta persona con la cual estoy? Who's ever prayed that? ¿Quién ha orado eso? Pastora never prayed that because she knew I was her one. Yo nunca, según él, predicó eso porque yo sabía que él era mi único From the hombre. minute she saw me, ella dijo, ese es. Desde el momento en que lo vi, que dije que that's him. That's my story, I'm sticking to it. Wow, es la historia de su pastor, no la mía, pero él se va a quedar con But esa some of y'all historia. are like, should I marry this guy? Pero alguno de ustedes se está preguntando, ¿debo casarme con Like, este he's tipo? pretty good. Como que está bien, He's not great. no está tan bien, He's pretty good. pero más o menos. And I would say to you, does God want pretty good or does God want you to have great? Y yo te respondería si me hiciera esa pregunta, ¿Dios quiere que tú tengas un poco bien o Dios quiere que tú estés bien, bien, bien? Jasmine said, that's why I'm still single, because I'm waiting for Mr. Great. Jasma dice, por eso es que todavía estoy soltera, porque estoy esperando al Señor bien, bien. I've had plenty of good. He tenido bastante más o menos, I'm going to great. pero voy a lo más grande. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Should I go to this college ¿Debo de ir a esta universidad or should I go to a community college? o debo de ir a un colegio de la comunidad? It's cheaper. Es más I económico. could live at home. Puedo vivir en I casa. could save money. Puedo ahorrarme I dinero. won't traumatize my parents by going away so far. No voy a traumatizar a mis papás hendiéndome tan lejos. But maybe I should go to a bigger school where maybe I would get a better education. Pero debo de irme a una universidad más grande donde puedo recibir una educación mejor. It's so complicated. It's so confusing. Es tan complicado y tan confuso. How many of you ¿Cuántos de ustedes would ever just wish desearían that when you were praying about making a decision, que cuando orabas por tomar una decisión, God would just make it really clear? Dios lo haga muy claro? Raise your hand. Alza tu mano. Say, yes, I want God to make it clear. Decir, sí, yo quiero que Dios lo haga y me lo haga bien claro. If you're online, family, say, yes, I want God to make it clear. Si estás en línea, ponla ahí en el chat. Sí, quiero que Dios me lo haga súper claro. Like I wish if I asked God a question, Como que si yo le haría una pregunta a Dios, I wish God would say, Jorge, this is what you got to do. Do yo this. desearía que Dios me respondiera, Jorge, esto es lo que tienes que hacer, haz esto. God, just make it obvious, please. Dios, hazlo obvio, por favor. Speak audibly.
Habla audiblemente. I don't know, write it in the sky. Escríbelo en el cielo. Do something. Haz algo. Send a text message from heaven with God on it. You know what I Envía mean? un mensaje de texto desde el cielo con Dios escrito. Whatever it is, Lo que sea, just make it obvious. hazlo obvio. And if you've ever been there, Y si has estado ahí, I'm going to tell you right now, te voy a decir ahora mismo, I get it. lo entiendo, I totally understand it. lo entiendo. Especially in the early years when I was, a brand new Christian. Especialmente en los años anteriores donde era un cristiano nuevo. Because even though I was raised in the church, Porque aunque estaba criado en el Evangelio, I had to come to Christ. tuve que venir a Cristo. Salvation is not inherited. La salvación no se hereda. As what they used to say, salvation is individual. Como dicen, la salvación es individual. You can't win salvation by saying mom and dad are saved. No puedes ganarte la salvación en decir mamá y papá son So salvos. I was a brand new Christian, Entonces yo era un cristiano nuevo and I was terrified of making the wrong decision. y estaba aterrorizado de tomar la decisión equivocada. I didn't want to miss God's will. Porque no quería perder la voluntad de And I Dios. thought that if I made the wrong decision, Y pensé que si tomo la decisión equivocada, God was going to put me in a spiritual penalty box for all my hockey fans out there. Dios me iba a poner en una cajita de penalidad para todos mis fanáticos del hockey. And I thought that I was never going to enjoy his blessings and his goodness. Y pensé que jamás podría disfrutar de sus bendiciones. So if you find yourself in a season Si te encuentras en una temporada where you're saying, God, what do you want from me? donde estás diciendo, Dios, ¿qué quieres de mí? What's next? ¿Qué será lo próximo? What's your will? ¿Qué será tu voluntad? How are you directing my steps? ¿Cómo estás dirigiendo mis pasos? This sermon series is for you. Esta serie de sermones es para ti. I'm hoping to help you see things from a different perspective Estoy esperando hacerte ver las cosas de una perspectiva diferente when it comes to God's will over the next couple of weeks. en lo que se relaciona a la voluntad de Dios en las próximas I want to semanas. show you in His Word Te voy a enseñar en su palabra that I promise you God is not sitting in heaven playing some kind of cosmic game with you. que te aseguro que Dios no está sentado en el cielo jugando algún tipo de juego cósmico contigo. He's not playing hide and seek with you. Él no está jugando al escondite contigo. His will is not a specific dot on a map Su voluntad no es un punto específico en el mapa that you have to find it, que tienes que encontrarlo. and if you miss it, Y si te pierdes, you've completely blown it. completamente ya lo hiciste un desastre. God is way bigger than that. Dios es más grande que eso. Let me say it again. Déjame decirlo otra vez. Kayla said it earlier. Kayla lo dijo hoy temprano. God is bigger than that. Dios es más grande que eso. He's way more personal than that. Es mucho más personal. And He's more freeing than that. Y es más libertador que eso. Why do you say that, ¿Por qué Pastor? dices eso, pastor? Because at His core, God is relational. Porque a lo central Dios es relacional. Let me say it again. Déjame decirlo otra vez. God is a relational God Dios es un Dios de relaciones who loves you. que te ama. And I want to show you over the next couple of weeks Y quiero demostrarte en las próximas semanas that knowing God's will starts with knowing God's heart. que conociendo la voluntad de Dios comienza con conocer el corazón de Dios. If you're taking notes, you might want to write that down. I'm already preaching. Si estás tomando apuntes y notas, escríbelo porque ya estoy predicando. Knowing God's will starts with knowing God's heart. Conocer la voluntad de Dios comienza con conocer el corazón de Dios. The more you get to know His heart, Mientras más puedes conocer su corazón, the more you get to know Him through His Word. más vas a poder a conocerlo a Él a través de su The palabra. more you experience Him in community, Más vas a poder experimentarlo en comunidad. the more you get sensitive to the Holy Spirit, Más sensibles puedes ser al Espíritu Santo. the more clearly you can discern His will. Más claro puedes discernir su voluntad. So the title for today's sermon is Discovering God's Will for Your Life. Entonces el título de este sermón de esta semana, incluido en la serie, es Descubriendo la voluntad de Dios para tu vida. Today's sermon title is Discovering God's Will for Your Life. El título del sermón de hoy es Descubriendo la voluntad de Dios para tu vida. I'm going to keep you seated today. Puedes mantenerte sentado hoy. Bow your heads, close your eyes. Would you join me in prayer? Inclinen su rostro y cierren sus ojos. Se unen en oración. Father, we worship you. Padre, te adoramos, We praise you. te alabamos. We thank you for being a loving Father. Te damos gracias por ser un Padre amoroso. You're our guide.
Eres nuestro guía, our counselor. nuestro consolador, You're the God who loves us and directs our steps. el Dios que nos ama y dirige nuestros pasos. God, help us to get to know you, Ayúdanos a poder to conocerte, get to know your heart. conocer tu corazón. So as we seek you first Que mientras te buscamos a ti primero and we get to know you, y podemos conocerte, would you allow us to get to know your will, permítenos a conocer tu voluntad, to live your will, a vivir tu voluntad and glorify you in all we do. y glorificarte en todo lo que We hagamos. pray this in the name of Jesus, our Lord and Savior. Oramos esto en el nombre de Jesús, nuestro Señor y Salvador. And everybody said, Y todos dicen, amen. amén. Everybody said, amen. Amén. I'm going to teach a little bit more today than preach. Is that okay? Voy a enseñar un poco más de lo que voy a predicar. ¿Está bien con eso? Hope that's okay. Espero que eso esté bien. It's really hard because I want to go hard, Es bien difícil hacer eso porque quiero ir bastante ligero y duro. but I'm going to try to keep it calm today, Damaris, Pero Damari, voy a tratar de mantenerme calmado hoy. and tell you it may surprise you that when you look at the Bible Y te voy a decir que quizás te sorprenda que cuando miras a la Biblia, actually talks about what I would say la Biblia habla de lo que yo diría, is 4 different aspects of God's will. 4 aspectos diferentes de la voluntad de Dios. 4 different aspects to God's will. 4 aspectos diferentes a la voluntad de Dios. I'm going to give you the different layers, Te voy a dar las diferentes etapas and then we're going to read scripture for each of those layers. y vamos a leer lectura bíblica para cada una de esas etapas. Is that okay? ¿Está bien? Say, it's okay, Es Pastor. decir, ¿está bien, pastor? Y'all with me? ¿Están conmigo? Do I need to bring the band back up and start going crazy on the drums again? No, we good? Praise No, God. let's go. All right, first we're going to talk about God's sovereign will. Primero vamos a hablar sobre la voluntad soberana de Dios. God's sovereign will. La voluntad soberana de Dios. It's on the screen, it's cut off, but that's okay. We're going to fix that maybe one day. God's sovereign will. La voluntad soberana de Dios. Maybe someone will give us money so we can have an LED screen. Not saying, just saying. This is his ultimate master plan, okay? Este es su obra maestra. It's going to happen, Va a suceder. and there's nothing you can do to stop it. Y no hay nada que tú puedas hacer para detenerlo. I'll say it again. Lo digo otra vez. God's sovereign will La voluntad soberana is his ultimate master plan. es el pan maestro de él. It's going to happen. Y va a suceder. There's nothing you can do to stop Y it. no hay nada que tú puedas hacer para detenerlo. Then there's what we call God's moral will, Entonces está también lo que llamamos la voluntad moral de Dios or his revealed will. o su voluntad revelada. This is his will for how you behave. Este es su voluntad para cómo te comportas. It's how you behave. Es cómo te comportas. This will is revealed through his word, Esta voluntad es revelada a través de su palabra and it doesn't y change. no cambia. Okay? ¿Está bien? Number 3, Número 3. God's permissive will. La voluntad permisible de Dios. God's permissive will. La voluntad permisible de Dios. This is something that God may not directly cause, Es algo que quizás Dios no cause directamente, but God will allow it. pero Dios lo permitirá. He doesn't cause it, Él no lo causa, he just allows it. pero lo permite. You may not like it, Quizás no te guste, you may not understand it, quizás no lo entiendas, but God allows something in his permissive will. pero Dios permite algo en su voluntad permisible. And then there's something that everybody wants. Y luego hay algo que todos quieren, It's God's personal will. es la voluntad personal de Dios. God's personal will. La voluntad personal de Dios. That is God's specific designed will and plan for you. Es el diseño y voluntad específico de parte de Dios para ti. Okay? ¿Está bien? As you get to know God's heart, Mientras puedes conocer el corazón de you Dios, get to know his specific will and plan for you. comienzas a entender la voluntad específica para ti. And if you understand these 4 different aspects of God's will, Y si entiende estos 4 aspectos de la voluntad de Dios, it takes the pressure off. te quita la presión. It takes the pressure off. Te quita la presión.
And instead of looking for that one dot on the map, Y en vez de buscar ese puntito en el mapa, you're seeking first the kingdom of God and his righteousness. estás buscando primeramente el reino de Dios y su justicia. And then God adds everything else to your life. Y luego Dios añade todo lo otro a tu vida. Let's break these 4 down. Vamos a poder desglosar estos 4 puntos. Let's break them down. Vamos a desglosarlos. Let's talk about them Vamos a hablar sobre ellos, very specifically. bien específicamente. Let's start with God's sovereign will. Vamos a comenzar con la voluntad soberana de Dios. God's sovereign will. La voluntad soberana de Dios. What is it, Pastor? ¿Qué es, pastor? It's his unstoppable, unchangeable plan Es un plan que no se detiene ni cambia, that directs all things towards his purpose. que dirige todas las cosas hacia su propósito. It directs all things to his purpose. Dirige todas las cosas hacia su propósito. It's his big picture. Es un panorama o retrato grande. It's God's master plan Es el plan maestro de Dios that moves everything in creation towards his ultimate purpose. que mueve todo en creación hasta su propósito. You can see it in God's word. Lo puedes ver en la palabra de Dios. Can you finally give me some Bible, Pastor? Pastor, por fin, danos Biblia. Yes, Isaiah 46:10 says this. Isaías 46:10 dice lo siguiente. Only I can tell you the future before it even happens. Everything I plan will come to pass, for I do whatever I wish. Solo yo puedo predecir el futuro antes que suceda. Todos mis planes se cumplirán porque yo hago todo lo que deseo. If God was Puerto Rican, he would say, yo hago lo que se me pega la gana. Si Dios fuerte puertorriqueño diría, I'll do whatever I want. This is the sovereign big picture, master plan of God. Este es el retrato, el panorama, maestra de obra de Dios. Proverbs 19:21, more Bible. Watch this. Proverbios 19:21, te voy a dar más Biblia. You can make many plans, but the Lord's purpose will prevail. Puedes hacer todos los planes que quieras, pero el propósito del Señor prevalecerá. Come on, somebody. Vamos, This is what I want. eso es lo que quiero. And you want something different. Y tú quieres algo And diferente. then I change my Y mind. luego cambio de mente. Have y'all ever done that? ¿Han hecho eso ustedes? Have y'all ever made a plan? ¿Han tomado un plan? And then you decide to do something else? Luego decides hacer otra cosa. And then you change your mind. Y luego cambias de mente. Why does that happen? ¿Por qué es que sucede? Because we're moody. Porque somos emocionales. You can make plans, Puedes hacer planes, but it's the Lord's purpose that will be completed. pero es el propósito de Dios que será It's completo. his sovereign will that will prevail. Es su voluntad soberana que And prevalecerá. what's really awesome about Y this lo maravilloso de esto is that you can see the sovereign will of God at work as you read through Scripture. es que puedes ver la voluntad soberana de Dios mientras tú lees en las escrituras en el trabajo. When he formed Adam out of the dust, Cuando formó a Adán desde el polvo, when he created the heavens and the earth, cuando creó los cielos y la tierra, and when he breathed life into Adam, y cuando sopló vida en Adán, and when creation rebelled against God and sin y cuando entered la the world, creación se rebeló en contra de Dios y el pecado entró al it mundo, was the sovereign will of God fue la voluntad soberana de Dios that the Word would become flesh que la palabra se convirtiera en carne in the person of Jesus en la Christ. persona de Jesucristo. And Jesus would live without sin. Y Jesús viviría sin pecado. And anyone that calls on the name of Jesus Y el que llamara el nombre de Jesús would be saved and would be made new. será salvo y hecho nuevo. And it is by the sovereign will of God Y es a través de la voluntad soberana de that Dios one day que un día the trumpet of God will sound la trompeta de Dios sonaría and the dead in Christ will rise up again. y los muertos en Cristo resucitarán otra And vez. one day Y un día, before Jesus, antes de Jesús, every knee will bow, ante Jesús, toda rodilla se doblará, every tongue will confess toda lengua confesará that he is Lord. que Él
es el the Señor, Son of God, el Hijo de the Dios, living and risen Christ. el Cristo vivo y resucitado. And that's the will of God. Y esa es la voluntad de That's Dios. the sovereign will of God. Es la voluntad soberana de Dios. Doesn't matter how much you vote, No importa cuánto tú votes, what you do, lo que hagas, what you don't do, lo que no hagas, how good you are, cuán bueno tú how seas, bad you are. cuán malo tú seas. You can't stop God's sovereign will. No puedes detener la voluntad soberana de Dios. The sovereign will of God can't be stopped La voluntad soberana de Dios no puede ser detenida by your bad decision. por tus decisiones malas. The sovereign will of La God voluntad soberana de Dios can't be changed by the painful situation in which you're in. no puede ser cambiada por la situación dolorosa la cual estés atravesando. The sovereign will of God La voluntad soberana de Dios can't be changed by any weakness you encounter. no puede ser cambiada por cualquier debilidad que tú It can't be encuentres. stopped No puede ser detenida by doing something that you wish you hadn't done. por hacer algo que desearías no haber hecho. And that's why God's sovereign will, Y por eso es que la voluntad soberana de His Dios, purpose, su propósito, will always siempre prevail. prevalecerá. Now we have an enemy. Ahora tenemos a un enemigo. His name is Satan, Su nombre es Satanás, Lucifer, Lucifer, the father of lies. el padre de mentiras. Satan fights against God's sovereign will, Satanás pelea en contra de la voluntad soberana de Dios, but he can't stop it. pero no puede detenerlo. Let me say it again. Déjame decirlo otra vez. He can't stop God's sovereign will. Él no puede detener la voluntad soberana de Dios. In other words, En otras palabras, hear me, Jorge. escúchame, Jorge. The devil can mess with your plans, El diablo puede tratar de meterse con tus planes, but he can't stop God's purpose for your life. pero no puede detener el propósito de Dios para tu vida. Because the sovereign will of God, Porque la voluntad soberana de who's Dios, a good God, que es un Dios bueno, a loving God, un Dios is amoroso, also an all-powerful God. también es un Dios todopoderoso. That's the sovereign will of God. Esa es la voluntad soberana de Dios. Let's go to the second aspect. Vamos al segundo aspecto. The moral will of God, La voluntad moral de Dios, or the revealed will of o God. sea, la voluntad revelada de Dios. The moral will of God La voluntad revelada de Dios is God's timeless truth es la verdad de Dios que no tiene tiempos, that's been revealed in His Word, que no conoce tiempos, que ha sido revelada en su palabra and it tells us how we live. y nos demuestra cómo vivimos. It's the timeless, it's the eternal truth of God Es la verdad eterna de Dios that's revealed in His Word que es revelada en su palabra, that tells us how we should live. que nos deja saber cómo debemos vivir. Contrary to popular belief, Contrario a otras creencias populares, God's moral will doesn't change as culture changes. la voluntad moral de Dios no cambia mientras las culturas cambian. Hello? God's moral will La voluntad moral de Dios doesn't change because times change no cambia porque los tiempos or cambian because culture o changes. porque las culturas cambian. I like that part, but I don't like that. Me gusta esa parte, pero no me gusta la otra. Pastor, that was for the 70s. Pastor, eso era para los 70. Pastor, we're in 2025. Pastor, estamos en el 2025. We're living in new times, Pastor. Estamos viviendo en nuevos tiempos, pastor. I got to test drive the vehicle before I buy it. Tengo que tratar de manejar el vehículo antes de comprarlo. You know what I'm talking about, people of ¿Sabe de lo God? que estoy hablando, pueblo de Dios? I got to live together with him before I get married to him. Tengo que vivir con él antes de casarme con I él. rebuke the devil. Yo reprendo al diablo. Y'all need to stop shacking up Necesitas dejar de vivir juntos sin estar casados before you get married. antes de que se casen. Live for God, Vive para Dios, get married, cásense, then go live together. luego vayan y convivan God's juntos. moral will does not change. La voluntad moral de Dios no cambia. It does not change. No cambia. Peace. Peace. Hallelujah. Aleluya. So if you say, what's God's moral will for my life? Entonces, si decimos cuál es la voluntad moral de Dios para mi How vida, does God want me to live? ¿cómo quiere Dios que yo viva? What's His will? ¿Cuál es su I voluntad? want to show you very clearly Te voy a demostrar muy in claramente Scripture, en las Escrituras, because this is not Jorge's opinion. porque no es la opinión de Jorge. Está en la Biblia. It's in the Bible.
1 Thessalonians 4:3. Primera de Tesalonicenses 4, verso 3. This is the New Living Translation. La nueva traducción viviente. God's will is for you to be holy, so stay away from all sexual sin. La voluntad de Dios es que sean santos. Entonces, aléjense de todo pecado sexual. God's will is for you to be holy. La voluntad de Dios es que seas santo. To be holy. Para ser santo. The Greek word for holy is the word hagios. La palabra griega para santos es hagios. It means to be set apart. Y significa ser apartados. It means to be different. Ser diferentes. It means to be sacred. Ser sagrados. To be dedicated to God. Dedicados a Dios. God's will for you is not for you to look like the sinful fallen world. La voluntad de Dios para ti no es para que te veas como el mundo pecaminoso. Am I being clear? ¿Estoy siendo claro? You are in the world, Estás en el mundo, but not of the world. pero no eres del mundo. So you should not look like the world. Entonces no te debes parecer como And el I'm not mundo. talking about this or this. No estoy hablando de esto o esto. I'm talking about what abides in your heart Estoy hablando de lo que habita en tu corazón and then comes out of your mouth. y sale de tu boca. The Bible says that two different kinds of waters can't come from one faucet. La palabra de Dios dice que de un lado no pueden salir dos aguas. Church, we need to be pure. Iglesia, tenemos que ser puros. We need to be holy. Tenemos que ser But santos. pastor, I'm not perfect. Pero pastor, no soy perfecto. Exactly. Exactamente. We need to strive for perfection. Necesitamos tratar de llegar a la And if we perfección. fall short, we've got an attorney. Y si caemos corto, tenemos abogado. His name is Jesus, Su nombre es Jesús, who's interceding on our behalf to the right hand of the que Father. está intercediendo por nosotros a la diestra del But Padre. just because you're not perfect Pero porque no seas perfecto, doesn't give you license to practice sin. no te da la licenciatura para practicar el pecado. Be holy. Sed Be santos, set apart. sé apartados, Be different from. sed diferentes Be de, consecrated. consagrados, Be sanctified. santificados, Be separated. separados. To become like Jesus Para ser como Jesús is to be separated from the world. es ser separados del mundo. So let me just say very lovingly and with a smile on my face so you'll receive it well. Déjame decirlo muy amorosamente y con una sonrisa en mi cara para que lo recibas bien. You've got to be different. Tienes que ser diferente Take comfort y tomar consuelo in the knowledge en el conocimiento that when you get the tuku, que cuando te da el tucutucu, you know what I'm talking about? ¿sabe de lo que estoy hablando? Like when you're about to do something you have no business doing, Que cuando estás a punto de hacer algo que no estás supuesto a hacer, the Spirit convicts you el Espíritu te convence and He makes your heart race y hace que tu corazón comience a palpitar, or your palms get sweaty. donde tus palmas se ponen bien And it has sudadas nothing to do with mom's spaghetti. y no tienen nada que ver con el espagueti de mamá. Yeah, I took you to 8 Mile real quick, Jen. I knew you do. It's the Holy Spirit convicting you of the sin that you haven't even done yet. Es el Espíritu Santo convenciéndote del pecado que aún tú no has cometido todavía. If He convicts you, Porque si te convence, I'm going to step on your toes a little bit, me voy a parar en tus deditos de tus pies ahora. and it's going to hurt. Te va a doler un poco lo que te voy a decir. And if it doesn't, I'm going to stomp on them so it does. Y si no te duele, te lo voy a machacar bastante durito. Stomp on your neighbor. Don't stomp on your neighbor. No, I'm kidding. don't stop on your neighbor. Don't say, y'all were quick to do that. You need some stomping. I'm kidding. You don't need some stomping. Let me just say this. Quiero decir esto. If God's will is for you to be holy Si la voluntad de Dios es que usted sea santo and you behave like the sinful fallen world, y te comportas como el mundo pecaminoso, you talk like the world, hablas como el mundo, you spend your money like the people of the world, gastas tu plata como las personas del mundo, if you're entertained by the world, estás entretenido por las cosas de este mundo, if you have the same value as the people who don't have Jesus, si tienes el mismo valor de que las personas que no tienen a Jesús, you're not following Jesus. no estás siguiendo a Jesús. Well, that went over real well, didn't it? Tú me estás diciendo que yo tengo que ser como Jesús para ser seguidor de Jesús y no que me gusten las cosas del mundo.
You're telling me that I gotta be like Jesus that I gotta do Jesus things in order to be like Jesus and not things of this world? Sí. Yeah, Él es nuestro modelo. because he's our model. Él es nuestro Señor. He's our Lord. Él es nuestro Salvador. He is our ¿Tú Savior. sabes lo que pasa, Minerva? You know what happens, Que Minerva? decimos que el Señor es nuestro Salvador, pero no nuestro Señor. We say that the Lord is our Savior, but he's not our Lord. Decimos que amamos a Dios We say we love y God que Él es nuestro Salvador, and that he's our Savior. pero cuando tenemos que obedecer a nuestro Señor no lo queremos But when obedecer. it's time to obey our Lord, we don't want to obey him. Porque lo que Él pide es difícil. Because what he asks of us is very difficult. Pero por eso yo acudo a la palabra, Minerva. Te But estoy hablando, Minerva. that's why I go to the Word. Porque yo sé que a ti te gusta cuando yo te hablo, Minerva. I know you like it when I talk to you, Minerva. Y Pablo dijo, todo lo puedo en Cristo que me fortalece. And Paul said I could do all things through Christ Jesus who strengthens me. Especially when it comes to do things that are out of my comfort zone. Especialmente cuando me toca hacer cosas que están fuera de mi área de comodidad. When I do things that are unpopular. Cuando hago cosas que no son populares. When I do things that make me lose friends. Cuando hago cosas que me hacen perder amigos. When I do things that perhaps put me in a difficult situation at work. Cuando hago cosas que posiblemente me pone en una situación difícil en el trabajo. But God needs me, wants me to be holy. Pero Dios necesita y quiere que yo sea And if I santo. want to follow Jesus, Si quiero seguir a Jesús, I need to look different than the world. necesito verme diferente al mundo. And the tension is this. La tensión es esta. We want God's direction for our future, Queremos la dirección de Dios para nuestro futuro. but we ignore His direction for how we live today. Jesus help us. Pero ignoramos su dirección para cómo vivimos hoy. I'm going to say it again so that Damaris can write it down. Lo voy a decir otra vez. We want God's direction for our future, Queremos la dirección de Dios para nuestro futuro, but we ignore pero ignoramos His direction su dirección for how we live today. para cómo vivimos hoy. God, Dios, tell me who I'm supposed to marry. dime con quién estoy supuesto a casarme. God, Dios, tell me who I should be getting snuggly with. dime con quién debo de estar abrazándome. God, tell me who I should smell good for. Dime, Señor, para quién me tengo que tener un buen Perfume bien puesto. una colonia bien puesta And so that we can, pray together. para orar juntos. God, tell me who I want to marry. Dios, dime con quién yo me voy a casar. So many people call themselves Christian, Tantos se llaman ser cristianos, but they don't want to live God's will for how you're supposed to date today. pero no quieren vivir la voluntad de Dios en cómo deben entrar en un noviazgo hoy en día. Digan amén o digan ay, pero digan algo. Say amen or say ouch or say something. Told you I'm coming for you. Dije que vengo por We want ustedes. God's financial blessings, Queremos las bendiciones financieras de Dios, but we don't steward what He's already given us well. pero no ministramos bien y no somos buen mayordomos de lo que Él nos ha dado ya. He's not going to give you more if you can't do good with less. No te puede dar más si no puedes hacer bien con lo que ya te ha dado. Steward well what He's given you. Tienes que ser buen mayordomo de lo que Él te ha dado. Be generous with what you've got. Ser generoso con lo que tienes. Said another way, Dicho de otra manera, we want the fruit without faithfulness. queremos el fruto sin la fidelidad. We want fruit without the faithfulness. Queremos frutos sin la fidelidad. We want the blessings without the obedience. Queremos la bendición sin la obediencia. And the bottom line is this, Y lo último es esto. like it or not, Aunque te guste o no, you cannot walk in God's will no puedes caminar en la voluntad de Dios if you're disobeying God's word. si estás desobediendo la palabra de Dios. You cannot. No puedes. It's impossible Es imposible to be obedient to God's word or be obedient to His will and not follow His word. ser obediente a su voluntad y no seguir su palabra. It's His moral will revealed. Es la voluntad moral de Dios revelada. His living word Su palabra for viva how we're supposed to live. en cómo debemos de vivir. So let's keep it simple. Entonces vamos a mantenerlo What's simple. God's will for my life? ¿Qué es la voluntad de Dios para mi If you want to vida? know God's will for your life, ¿Quieres saber la voluntad de Dios para tu vida? start doing what He already told you to do. Comienza a hacer lo que ya Él pidió que tú hagas. What's He told us to do? ¿Qué es lo que te he pedido? Love people,
Amar a las personas, even if they're difficult to love. aunque son difíciles de amar. Tell the truth, Decir la verdad, even when it's more convenient to tell a lie. aun cuando sea más conveniente decir una mentira. Give generously, Da generosamente, even if you take for granted or don't appreciate it. aunque no lo aprecies. Live wholeheartedly for Jesus, Vivir completamente y con todo tu corazón para Jesús, even though they may make fun of you. aunque se burlen de ti. And it's very, very different. Y es muy, muy And you diferente. don't fit in. Y no encajas. And they call you what they call you Y te llaman lo que te llaman. because you're not living for the approval of this world. Porque no estás viviendo para la aprobación de este mundo. You're living for the glory of God. Estás viviendo para la gloria de Dios. Let me just tell you right now, Déjame decirte ahora mismo. if you're living what the word teaches, Si estás viviendo lo que la palabra enseña, it's not going to be easy. no va a ser fácil. It's not going to be easy, No va a ser fácil. but it's always going to be worth it. Pero siempre va a valer la pena. What do we have? ¿Qué tenemos? God's sovereign will, La voluntad soberana de Dios. big picture, Un panorama grande. divine plan, Un plan divino. the blueprint. Es literalmente Blueprint. el blueprint. How do you say blueprint in Spanish? Somebody quick. El dibujo, el plano. El plano, el plano. Gracias, hermano El Guillermo. plano, el plano. Gracias, hermano. El plano azul. We've got God's moral will. Tenemos la voluntad moral de Dios. His living word revealed to tell us how to live. Su palabra viva revelada para decirnos y demostrarnos cómo vivir. What's the third one? ¿Qué es lo tercero? God's permissive will. La voluntad permisible de Dios. This is where God gives us freedom to choose. Aquí es donde Dios nos da la libertad para elegir. God gives us the freedom to make choices, Dios nos da la libertad para tomar decisiones, even when they're not perfect. aun cuando no son perfectos. God allows you to be a Packers fan, even though it's better to be an Eagles fan. Dios permite que tú seas un fan Packers, aunque debes de ser un fan de Eagles. They're a good team. We're going to see y'all in the playoffs. Y son un equipo muy bueno y lo vamos a ver en los playoffs. Absolutely. Absolutamente. It's the freedom that God gives us to make choices. Es la libertad que Dios nos da para tomar decisiones. It's important for us to understand this, okay? Y es muy importante para nosotros entenderlo. Yes, God is sovereign, Sí, Dios es soberano. meaning He's directing the course of everything in history. Significa que Él está dirigiendo el curso de todo en la historia. He's sovereign, Él es soberano, but He's not controlling. pero no es controlante. What? ¿Qué? He's sovereign, Él es soberano, but He's not controlling. pero no es controlante. See, God could control you if He wanted to. Si Dios quiere, Él puede controlarte. Do you agree or disagree? ¿Estás de acuerdo o desacuerdo? God is all powerful, right, Benji? Dios es todopoderoso, ¿verdad, And if He Benji? wanted to make you walk up here, He would make you walk up here. Y si Él quisiera que tú caminaras hasta aquí, Él te traería a caminar aquí. He could open up your mouth and say, praise me, and you would have to praise Him. Él puede abrir tu boca y decirte, tienes que alabarme, y tú tienes que alabarlo. If he chose to force you to love Him Si Él eligió a esforzarte a que le amaras and to obey Him, y obedecerle, He has the power to do it, Él tiene el poder para hacerlo, but because He loves you, pero porque te ama, He gives you an opportunity to choose te da la oportunidad para elegir to love Him amarlo a Él and to worship Him. y adorarlo a Él. And so God wants to be loved, Dios quiere ser amado and He wants to love you. y Él quiere amarte. He gives you what we call free will. Te da lo que nosotros llamamos un libre albedrío. Yes, free will. Libre albedrío. And that means you have the freedom to choose to love the Lord your God Significa que tienes la libertad para elegir de amar al Señor tu with Dios all your heart, con todo tu corazón, all your con mind, toda tu mente, all of your being, all of your soul. con todo lo que eres. Or you have the freedom to say, forget God. O tienes la libertad para decir, olvídate de Dios. I want to do my own thing. Quiero hacer mis propias cosas. I don't want to obey God. No quiero obedecer a Dios. You have the freedom to live according to the truth, Tienes la libertad de vivir de acuerdo a la verdad. or you have the freedom to live according to your own selfish desires. O tienes la libertad para vivir a tus propios deseos. People ask me this all the time. Las personas me preguntan esto todas las veces. How can a good God ¿Cómo es que un Dios bueno condemn people to an eternity?
puede condenar personas a la eternidad In hell. In hell. y en el infierno. How can God send people to hell? ¿Cómo es que Dios puede enviar a personas al infierno? And it's actually a very poor question Y es una pregunta muy pobre, because God doesn't send anyone to hell. porque Dios no envía a nadie al infierno. First of all, hell wasn't designed for people. Número uno, el infierno no fue diseñado para las personas. Hell was designed for Satan and the fallen angels. El infierno fue diseñado para Satanás y los ángeles caídos. But listen to me. Pero escúchame, If you choose not to follow God, si eliges no seguir a Dios, God's not going to force you to be with him forever in heaven. Dios no te va a obligar a estar con Él para siempre en el cielo. Hear me. Escúchame, If you choose to be apart from God si eliges apartarte de Dios and you choose not to love God, y eliges no amar a Dios, he's not going to force you to be with him for all eternity in heaven. no te va a obligar a estar con Él en toda la The eternidad en el decision cielo. is yours. La decisión es tuya. He offers you salvation. Te ofrece salvación. You can choose it Lo puedes elegir or you can reject it. o lo puedes rechazar. The issue is this. Aquí está. If you choose to be with him here, Si eliges estar con Él aquí, it's because you want to be with him for all eternity. es porque quieres estar con Él por toda una And eternidad. if you choose not to be with him here, Si eliges no estar con Él it's aquí, because you don't want to be with him for all eternity. es porque no quieres estar con Él por toda una You eternidad. have the freedom to live according to the truth, Tienes la libertad de vivir de acuerdo a la verdad, or you have the freedom to choose to live your selfish lives o tienes la libertad de vivir tu vida egoísta because it feels good. porque se siente bien, It's nobody else's business, porque no le Pastor. importa más nadie, pastor. I'm not hurting anybody, No estoy Pastor. hiriendo a nadie, pastor. I can do whatever I want, Puedo Pastor. hacer lo que se me pegue la gana, This is pastor. what I want, Eso Pastor. es lo que quiero, pastor. Fine. ¿Está bien? It's God's permissive will. Es la voluntad You permisible can de Dios. choose. Puedes elegir. I'm here to tell you, though, Pero yo estoy aquí para God's decirte will is good. que la voluntad de Dios es And buena. He gives you permission to decide. Y te da permiso para elegir. Can I give you some scripture? ¿Te puedo dar escrituras? 1 Corinthians 10:23 says the following. Primera de Corintios capítulo 10, verso 23 dice lo siguiente. You say, I'm allowed to do anything, but not everything is good for you. You say, I'm allowed to do anything, but not everything is beneficial. Ustedes dicen, se me permite hacer cualquier cosa, pero no todo les conviene. Dicen, se me permite hacer cualquier cosa, pero no todo trae beneficio. See, God will allow you to choose, Dios te permite elegir, but just because He allows you to do it doesn't mean that it's good for you. pero porque te permita elegir no quiere significar que es bueno para ti. Can I give you a silly example? ¿Te puedo dar un ejemplo jocoso? You can say to me, well, Pastor, I could eat Pop-Tarts every day for every meal. Puedes decir, pastor, voy a comer Pop-Tarts todos los días por cada porción de alimentación. And you could. Y lo puedes hacer. And I would tell you that's stupid. Y te diría que eso es tonto. I mean, you're going to die Te vas a morir sooner than you want. más rápido de lo que I don't care piensas. how good the Pop-Tarts are. No importa cuán buenos sean los Pop-Tarts. You could pray to God, Puedes orarle a Dios. and God would say, yeah, you could do it, but that would be really dumb. Y Dios te diría, sí, lo puedes hacer, pero es muy tonto. Maybe He wouldn't say dumb, but if I was God, I would say, yeah, that's stupid. Quizás Él no diga tonto, pero si yo fuese Dios, yo diría tonto. God gives us the freedom to choose. Dios nos da la libertad para The elegir. problem is this. El problema es este. We don't choose wisely, do we? No elegimos sabiamente. For the most part, you remember that? Bad decision makers? ¿Se acuerdan? Decisiones malas. We're so bad at making decisions that we have to pre-decide our decisions. Remember that sermon series? Somos tan malos tomando decisiones que tenemos que preelegir antes de tomar decisiones. We do dumb things Hacemos cosas tontas that catch up with us. que nos alcanzan. And other times, Y otras veces, other people do bad and sinful things that impact us. otras personas hacen cosas que son malas y pecaminosas que nos impactan a nosotros. And sometimes we're just a victim of living in a fallen world Y a veces somos simplemente una víctima de vivir en un mundo caído, that is yet to be fully redeemed by the return of Jesus Christ. que aún todavía no ha sido completamente redimido a través de la venida de Jesucristo. God will redeem it,
Dios lo redimirá. But just because we're suffering Pero simplemente porque estamos sufriendo because of other people's decisions por las decisiones de otras personas, doesn't mean that it's not in God, that this is not God's will. It may be his permissive will. no quiere significar que no sea la voluntad de Dios. Puede ser la voluntad permisible de Dios. Can I give you a biblical example ¿Te puedo dar un ejemplo bíblico of permissive will? de la voluntad permisible? Do you think it was God's will ¿Piensa usted que era la voluntad de Dios for Joseph to be sold into slavery? para que José fuese vendido a la esclavitud? You think God wanted Joseph to be mistreated by his brothers? ¿Tú crees y opinas y piensas que Dios quería que José fuese maltratado por sus hermanos? Do you think it was God's will for Joseph to be thrown into jail? ¿Piensas que fue la voluntad de Dios que José fuese metido en la cárcel? I would tell you that it was his permissive will. Te diría que fue su voluntad See, permisible. God's permissive will allows things to happen La voluntad permisible de Dios permite que las cosas sucedan so that his purpose gets completed. para que su propósito se cumpla. Because if Joseph had never been thrown into jail Porque si jamás hubiesen metido a José dentro de la prisión and never been sold into y slavery, nunca había sido vendido a esclavitud, had given the revelation of the dream to the cupbearer, le había dado la revelación del sueño al copero, he would have never been put into Pharaoh's presence. jamás hubiese sido puesto en la presencia de Faraón. And had he not been put into Pharaoh's Y presence, si no hubiese sido metido en la presencia de where he Faraón, could have given the meaning to the Pharaoh's dream, donde le hubiese podido dar el significado al sueño de Faraón, he would have never been put second in command to Pharaoh. jamás lo hubiesen puesto segundo en comando a Faraón. And therefore he would have never been able to provide for the same brothers who sold him into Y slavery. por ende no hubiese podido haber provisto por los mismos hermanos que lo metieron en See, esclavitud. God's permissive will La voluntad permisible de Dios allows us to suffer through some things, nos permite sufrir a través de algunas cosas, but his purpose will always prevail. pero su propósito siempre prevalecerá. What we have to Lo do que tenemos nosotros que hacer is suffer well es sufrir bien, and not curse God no maldecir a Dios in the midst of suffering, en medio del sufrimiento, but bless God pero bendecir a Dios despite the suffering, no importando el sufrimiento, knowing that he turns all things for good. sabiendo que Él torna todo para bien. Amen? Amén. I'm wrapping up. Estoy terminando. God's personal will. La voluntad personal de Dios. God's unique and specific calling just for you. El llamado único y específico para ti. What's amazing is that God has a plan for every person. Lo maravilloso de esto es que Dios tiene un plan para cada persona. If you've been saved by Jesus, Si has sido salvo por Jesús, your sins have been forgiven, tus pecados han sido perdonados. and you weren't just saved from, Y no simplemente fuiste salvo de, you were saved for. pero fuiste salvo para. I'll say it again. Lo diré otra vez. You weren't just saved from, No simplemente fuiste salvo de, you were saved for. fuiste salvo para. You weren't just saved from your sins, No fuiste salvo de tus pecados, you were also saved for a purpose. también fuiste salvo por un propósito. To live your life A vivir tu vida in a way de tal manera that serves people que les sirva a las personas and honors God. y honra a Dios. And scripture says in Ephesians 2:10, Y las escrituras dice en Efesios 2:10, for we are God's handiwork, Por- created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. porque somos hechura de Dios, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios dispuso de antemano a fin de que las pongamos en práctica. The word handiwork is the word poema. La palabra hechura de Dios es la palabra poema. It means like a poetic statement Significa como una declaración poética or a masterpiece. o una obra maestra. You're the handiwork, Eres la obra maestra, the brilliant creation of God, la creación brillante de Dios, created in Christ Jesus. creada en Cristo Jesús. Look at your neighbor right in the eye. Mirad a tu vecino ahora mismo en los ojos. Look at him in the eye Míralo en los ojos and say, you are y decirle, tú fuiste the hecho handiwork of God. y eres hecho a la hechura de Dios. You are the handiwork of God. Eres la hechura de Dios, la obra maestra. And listen to me. Y escúchame,
You're not saved by good works. No eres salvo por buenas obras. You're not saved by good works, No eres salvo por buenas obras. but you're saved for good works, Pero eres salvo para buenas obras. which God prepared in advance for you to do. Que Dios preparó antemano para que tú hicieras. Well, I'm a good person, Pastor. Es que, pastor, yo soy una persona muy buena. It means I'm going to heaven, right, Pastor? I'm good. Significa que voy al cielo porque soy muy bueno. I volunteer at the soup kitchen. Yo soy voluntario en la cocina. I give money to the guy on 273. I buy his flowers. Yo le doy dinero al hombre en la 273. Yo le compro las rosas. I give money to the poor. Yo le doy dinero al pobre. I'm a good person, Soy Pastor. una muy buena persona, I'm going to pastor. heaven, Pastor. Voy al cielo, pastor. God bless you. Dios te bendiga. That's nice. Eso es muy bueno. You're not saved by your good works. Pero no eres salvo por tus buenas Because if we were obras. saved by good works, we could boast. Porque si fuésemos salvos por buenas obras, entonces pudiésemos jactarnos. We are saved by faith by grace through faith in Christ Jesus. Somos salvos por gracia a través de fe y Cristo Jesús. This is the problem. Aquí está el problema. That just because we're saved Que simplemente porque seamos salvos doesn't mean we get to sit still. no quiere significar que podemos permanecer quietos. Y'all remember when I made you stand up that one time and said, touch the back of your seat? ¿Se recuerda cuando les dije póngase de pie y toquen la parte de atrás de sus asientos? Go ahead and touch the back of your seat, Tocas la parte de the atrás back de of tu your asiento, own seat. de tu propio asiento. You feel it's like el cojín donde está tu espalda, where you feel that warmth right there? ¿Sientes ese calentón? That is not your contribution to the kingdom of God. No es tu contribución al reino de Dios. It is time for the church to stand up and serve. Es tiempo para que la iglesia se levante y sirva. I'm not talking about serving in just the kids ministry, Yo no estoy hablando simplemente de servir en el ministerio de which niños we need. que necesitamos. Say amen, somebody. Diga amén a alguien. We need more greeters. Say amen, Necesitamos más somebody. personas que saluden. We need more ushers. Say amen, Necesitamos somebody. más ujieres. We need more worship leaders. If you can sing, Necesitamos talk más to me, people. adoradores. This is the problem. Ese es el problema. We want to come to church, Queremos venir a la iglesia. serve me, Sírveme a mí. give unto me, Deme a mí. take care of my kids, Cuiden de mis hijos. bring me my water, Tráiganme mi agua. give me my coffee, Dame mi café. give me my little donut. Dame mi donita. The kingdom of God is advanced, El reino de Dios está avanzando. but it is advanced by the church, Pero es avanzado por la iglesia. serving God, Sirviendo a Dios. loving people, Amando a uno and a otro. serving those that are outside the walls of the Y church. sirviendo a aquellos que están fuera de las paredes de la iglesia. God saved you Dios te salvó so that you can work for Him. para que trabajes para And Él. He's got a plan for Y you tiene un plan para ti. specific to the talents and the gifts that you have. Específico para los talentos y dones que tú tienes. It's that God will put people, Es que Dios pondrá a personas places, en lugares, things cosas in your life, en tu vida, in your path, en tu camino. because He gave you what you need to be a blessing to them. Porque te dio lo que tú necesitas para ser de bendición para ellos. Before you were even born, Antes de nacer, He created you with the right gifts, te creó con los dones adecuados, the right talents. los talentos adecuados. He put you at this moment in history Te puso en este momento en la historia with specific people for you to love. con personas específicas para que ames. And here's the great news. Y aquí está la buena noticia. If God prepared good works for you to do, Si Dios preparó buenas obras para que tú hiciese, they've got your name on it, tienen tu nombre sobre and you're ellos. perfectly Y designed está diseñado by perfectamente God por Dios to meet those needs. para sufragar esas I don't know, I get necesidades. excited about that. Yo me emociono sobre Like eso. God saved me Como que Dios me salvó a for mí right now para ahora mismo, to serve you. para servirte a ti. My life Mi vida has purpose tiene propósito because God put the purpose in me. porque Dios puso el propósito en mí. And the same goes for you, Paul. Y lo mismo va para ti, And the Paul. same goes for you, David. Y lo mismo va para ti, David. And the same goes for you, Antonia. Y lo mismo va para ti, And the Antonio. same goes for you, Damaris. Y lo mismo va para ti, And the same Damaris. goes for you, Dolibet. Y lo mismo es para ti, And the Dolivet. same goes for you, John. Y lo mismo es para ti, And the John. same for you, Y Benji. lo mismo para ti, And the Benji. same for you, Mom and Dad. Y lo mismo para ti, mamá And y the same papá. for you, young person. Y lo mismo para ti, joven. God designed you. Dios te diseñó. You're His masterpiece. Eres su obra He gave you maestra. everything you need Te dio todo lo que so you necesitas can love people well.
well. para que ames a las personas And bien. God says this. Y Dios dice esto. You want to know my will? ¿Quieres saber mi He voluntad? says in Psalm 32:8. Dice en Salmo 32:8. I love this. Amo esto. He says, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. El Señor dice, yo te instruiré, yo te mostraré el camino que debes seguir, yo te daré consejos y velaré por ti. I give glory unto God for that. Dale gloria a Dios por eso. I don't have to learn anything on my own. No tengo que aprender nada por mí mismo. I don't have to learn anything on my own. No tengo que aprender nada por mí mismo. That's loud. Can you adjust it back there, please? He teaches me everything I need to know. Él me enseña todo lo que yo necesito saber. It's channels 29 and 30. I think 29 and 30. Let me say it again, Déjame decirlo otra because vez, some of y'all still haven't gotten it. porque algunos de ustedes todavía no han encajado. When you get to know God's heart, Cuando conoces el corazón de you Dios, get to know His will. conoces su voluntad. And this is what God says. Esto es lo que dice Dios. You're wondering. Estás preguntando. I'll show you what He's saying. Te voy a demostrar lo que está I'll diciendo. instruct you. Te instruyo a ti. God says, I'll teach you. Dios dice, te enseñaré. I'm going to teach you who Jesus is. Te voy a enseñar quién es Jesús. He's the good shepherd. Él es el buen pastor. And the shepherd hears the shepherd's voice. Y las ovejas escuchan la voz de su And when we pastor. hear His voice, Y cuando escuchamos su voz, we follow His voice. seguimos su voz. We obey His voice. Obedecemos su voz. The good shepherd instructs us El buen pastor nos instruye because we know His voice. porque conocemos su voz. What's the role of a good shepherd? ¿Cuál es el rol del buen pastor? The good shepherd's role is to do what to the sheep? El rol del buen pastor es hacer qué para las ovejas? Guide the sheep. Guiar las He ovejas. says, I'll guide you. Él dice, yo les guío, I'll instruct you. yo les instruyo. What's your role? ¿Cuál es tu rol? To follow. Seguir. Your role Tu rol is to follow. es seguir. And the good news is this. Y la buena noticia es esta. If you know His voice, Si conoces su voz, He'll instruct you. Él te instruye. He'll teach you in the way you should go. Él te enseña en la manera que debes de ir. He'll counsel you. Te consuela. Who's the Holy Spirit? ¿Quién es el Espíritu Santo? He's a counselor. Él es el gran consolador. He's with you. Él está contigo. He comforts you. Te consuela. He guides you. Te guía. Which way do I go, God? ¿De qué camino voy, Dios? God will tell you. Dios te dirá. He'll instruct you. Te instruirá. He'll teach you. Te enseñará. He'll counsel you Te consolará with His loving eye on you. con sus ojos amorosos sobre ti. That's how good He is. Así de bueno es Dios. That's how good He is. Así de bueno es Dios. You want to know His will? ¿Quieres saber su voluntad? Get close to Him. Acércate a Él. He'll teach you. Te enseñará. He'll instruct you. Te instruirá. He'll guide you Te guiará with His loving eye on you. con sus ojos amorosos sobre ti. I'm going to finish here. Y termino aquí. I know we've covered a lot of ground. Hemos cubrido mucho terreno. Has it helped anybody? ¿Ha ayudado a alguien? Amen. Amén. What are you going to do with all of it? ¿Qué vas a hacer con todo lo que te he dado? Seems like a lot, Pastor. Se ve como mucho, pastor. I want to try to narrow it down for you. Quiero tratar como que de traerlo a un resumen. Gina, I've learned a lot of things in my 12 years of ministry. Gina, en 12 años de ministerio he aprendido muchas cosas. Learned a lot of things about who we are as Christians Hemos aprendido mucho de cómo quiénes somos como cristianos when it comes to God's will. en lo que se relata a la voluntad de Dios. Can I tell you the problem, church? ¿Te puedo decir el problema, iglesia? I see it all the time. Lo veo todas las veces. We tend to overcomplicate God's will, Tendemos a complicar demasiado la voluntad de Dios and we underestimate God's goodness. y subestimamos la bondad de Dios. We tend to overcomplicate God's will, Tendemos a complicar la voluntad de Dios and we underestimate God's goodness. y subestimamos la bondad de Dios. And God is saying, I'm going to instruct you, I'll guide you. Y Dios está diciendo, te voy a instruir, te voy a guiar, I'm going to teach you with my loving eye on you. te voy a enseñar con mis ojos amorosos sobre ti. And when you get to know God, Y cuando conoces a Dios, and I didn't understand this in my 20s,
Y yo no entendía esto en mis 20s and then even my 30s. o mis 30s. I started to really get it in my 40s. Comencé a entenderlo en mis 40s. Don't look at me like that. I'm a slow learner, but I learned, okay? Okay, I No me learned. miren así, aprendo un poco lento. El Praise pastor God. aprende un poco lento, Praise pero God. él es así. Gloria a Dios. This is what I understand. Esto es lo que entendí. The more I get to know his heart, Mientras más conozco el corazón de Dios, the better I'm able to understand his will. mejor puedo entender su voluntad. I don't understand why we're going through all this violence, No entiendo por qué estamos atravesando tanta violencia, but I do know pero sí sé that God's going to be glorified in it. que Dios se glorificará. My suffering Mi sufrimiento, in the midst of all of this chaos, my pain and all of this violence mi dolor en medio de todo este caos y violencia, will bring glory to God. traerá gloria a Dios. It doesn't mean that I can't feel what I'm feeling, No quiere significar que no puedo sentir lo que estoy that I just sintiendo, push it down and ignore it. No. que lo empuje para abajo y lo ignore. No. What it does mean, though, Lo que sí significa is that I've got to keep it in perspective es que lo tengo que mantener en perspectiva and know that a good God y saber que un Dios bueno, in his permissive will en su voluntad permisible, allows people to make choices, permite que las personas elijan, but God's sovereign will always prevail. pero la voluntad soberana de Dios siempre prevalecerá. I was born in Vineland, New Jersey, Fui nacido en Vineland, New Jersey, November 26, 1976. Do the math if you want to know how old I am. noviembre 26 de 1976. Haga usted la matemática si quiere saber mi edad And also if you want to buy me a birthday present. y si le quieres comprar un regalo. God wanted me to be born in Vineland, New Jersey, Dios quería que fuese nacido en Vineland, New Jersey, to a loving family a una familia amorosa that loved God. que amaba a Dios. We went to church so much Asistíamos a la iglesia tanto that I felt that we went to church 8 days a week. que yo sentía que asistíamos 8 días a la semana. My dad traveled the world with my brother and I and my Mi mom, papá viajó alrededor de todo el mundo junto a mi hermano, mi persona y mi mamá, singing, cantando, preaching. predicando. I saw people getting saved and healed and delivered. Vi personas ser sanadas, salvas y liberadas. But then we moved to Delaware. Entonces nos mudamos a Delaware. Can I be honest with you? ¿Puedo ser honesto con ustedes? I was like, what? Delaware? Yo estaba preguntando, Delaware. I'm good here in Vineland. Yo estoy bien en Vineland. How about my friends here? Tengo todas mis amistades My aquí. cousins are Mis here. primos están aquí. I'm good in Vineland. Estoy bien en Vineland. Why do I got to go to Delaware? ¿Por qué es que tenemos que salir a Delaware? We used to walk to our church in Vineland. En Vineland podíamos caminar a nuestra iglesia. It was a 6-minute walk. Una caminata de 6 minutos. Why can't you be the pastor of this church, Dad? ¿Por qué no puedes ser el pastor de esta iglesia, Why do we pastor? got to go to Wilmington, Delaware? ¿Por qué tenemos que ir hasta Wilmington, Delaware? We went to a church where it wasn't even a church, it was like a house that had been converted into a church. Comenzamos en una casa que fue convertida en una iglesia, Where if it rained too hard, the ceiling would begin to leak. donde si llovía demasiado comenzaba a entrar agua y filtrarse agua por el techo. But God wanted us there. Pero Dios nos quería ahí. Why? ¿Por qué? Because it was God's will for me to eventually meet Omaira. Porque fue la voluntad de Dios que eventualmente yo pudiese conocer a Omaira. And Luis and Gloria weren't moving to Vineland Y Luis y Gloria no se iban a mover a Vineland because they were in Wilmington, Delaware. porque ellos estaban ubicados en Wilmington, And God Delaware. knew what I needed. Dios sabía lo que yo necesitaba. And many years in advance, Y muchos años en avance He moved us to Wilmington so that eventually I would run into her. nos mudó y trasladó hasta Wilmington para que eventualmente yo pudiese conocerme con ella. We get married in 99. Nos casamos en el 1999, You know, when dinosaurs still roamed the earth. cuando todavía los dinosaurios andaban por la tierra. Nate's born in 2000. We didn't want that, but God did. Nate nace en el 2000. Nosotros no nos preparamos para que naciera en el 2000, pero la voluntad de Dios era que él naciera en el 2000. Kayla was born in 2005. We weren't expecting that. God knew it. Kayla nació en el 2005, tampoco nos esperábamos a Kayla, pero Dios sí lo sabía. We couldn't be happier. No pudiéramos estar más felices,
But then I nearly blew up our marriage. pero por poco destrozo mi matrimonio. I fell far from God. Me caí de Dios, me alejé de Dios. Still preaching, still serving, far from God. Predicando y sirviendo, pero aún alejado de Dios. All of these things Todas estas were cosas God's permissive will at work. fueron la voluntad permisible de Dios trabajando. Did God cause me to fall away? Dios permitió que yo me alejara de Dios. Did He cause me to fall away? ¿Permitió No, o fue did- la causa de que yo me alejara de The Dios? answer is no. La respuesta es que no. I chose it. Yo lo elegí. He allowed it, Él lo permitió, but He used it. pero Él lo usó. And it was in my Y brokenness fue en mi quebranto when I found new life in Christ. cuando encontré nueva vida en Cristo. I was changed by His love. Fui cambiado por su amor. And because my wife and kids forgave Y me, como mi esposa y mis hijos me perdonaron and God forgave y me, Dios me perdonó, things from way back then healed. las cosas de muchos años atrás sanan. And then in 2018, Y en el 2018, Omaira and I, after healing, después de haber sanado nosotros, took a huge step tomamos un paso muy grande and we planted Freedom Church. y plantamos a Freedom Church. And if you fast forward all the way to today, Y si le das adelantado hasta hoy, this moment, este momento, right now, ahora mismo, with you hearing God's word, con tú escuchar la palabra de I Dios, look back at it yo miro hacia and I atrás say, you know what? y digo, ¿sabes qué? That wasn't complicated. No fue complicado. It felt Se complicated. sintió complicado, It felt hard. se sintió duro, But now I fast forward all the way to here pero ahora doy el avance hasta donde and I say, estamos you know what? It wasn't y complicated. digo, ¿sabes qué? No fue complicado. God is good. Dios es bueno. We wouldn't be doing this together if I wasn't born in Vineland No hubiésemos estado haciendo esto si yo no hubiese sido nacido en Vineland and moved to Delaware. y me haya mudado a Delaware. None of this would have happened Nada de esto hubiese sucedido if God would have changed your heart si Dios hubiese cambiado tu corazón so that you could look at me para que te pudiesen mirarme and so that you could say to y me, me pudiese decir or you could say inside of you, o pudiese decir dentro de ti, you know what? I see potential in that skinny Mexican. ¿sabes? Yo vi potencial en este mexicanito puertorriqueño. Let me go love this boy because ain't nobody going to love him the way I can love him. Déjame ir y amarlo porque nadie lo va a poder amar como lo voy a amar yo. Loving you. Oh, okay. Amarte a ti. It all works out. Todo funcionó. I look at the things in my life, Miro a las cosas en mi vida. all the things I wanted, Todas las cosas que quería. all the things I didn't want, Todas las cosas que no quería. all the things I liked, Todas las cosas que me all gustaban. the things I didn't understand. Todas las cosas que aún no entendía. And they had this unusual way Y tenían una manera inusual of God directing me to this very moment. en Dios dirigiéndome a este momento His específico. personal will for me Su voluntad personal to para mí, do the work para hacer el trabajo. that He prepared me in advance to Que Él do, me preparó de antemano para yo to poder share hacer. God's word, Para compartir el trabajo de to Dios. help you build your faith. Para ayudarte a ti a construir tu fe. Millie, Meli, when I ran into you at the mall, cuando nos encontramos en el mall, I was with Pastora, yo estaba con la pastora, but I split off from Pastora. pero yo me retiré de donde ella estaba. I never do that. Y yo jamás camino el mall solo. It was God's will for me to find you there. Pero era la voluntad de Dios que lo hiciese para encontrarme I was contigo ahí. looking at mattresses in Casper. Estaba viendo unos matres dentro de la tienda Casper. I never go into Casper, Nunca entro en Casper, but I went there pero entré and I happened to see Millie walk by. y veo que Millie camina. You want to know why? ¿Sabes por qué? It was God's will for me to run into her there. Porque fue la voluntad de Dios que yo me encontrara con ella en esa And if tienda. I had not healed well from my trauma in the past, Y si yo no hubiese sanado de mi trauma del pasado, I would not have been able to give Millie a hug. hubiese no podido haber abrazado a Millie. But because God healed me, Pero como Dios me sanó, I gave Millie a hug. yo le di un abrazo a Millie. And she said, you know what? I'm going to church. Y ella me dijo, ¿sabes qué? Te veo en la iglesia. Because I invited her to church. Porque la invité para la iglesia. And she said words that I will never, ever forget. Y dijo palabras que jamás yo olvidaría. And she said, look at me. Ella me dijo, mírame, I can't go to church. yo no puedo asistir a la iglesia. I said, baby girl, Yo le dije, ¿sabes qué? that's nothing. Eso no es nada. Come to church. Ven a la iglesia. God loves you. Dios te ama. He wants you.
Él te quiere. Today, Hoy, God's will for Millie's life la voluntad de Dios para la vida de Millie is being completed. está siendo She's completada. serving. Está And sirviendo. not only is she Y no serving, solamente está she sirviendo, brought John into the trajo a kingdom. Jan al reino. And John's got the day off, but otherwise he would be Y serving. Jan tiene el día libre si no estuviese allá And atrás. John brought his Y mom Jan trajo a su mamá. and his sister, Y a su hermana. and now the house is serving Y the Lord. ahora el hogar está sirviendo All al Señor. because I split off from you and went to go look at mattresses at Casper. Todo porque ese día no caminé contigo en el mall y me fui a ver unos matres en la tienda. Because God's will is perfect. Porque la voluntad de Dios es perfecta. So we're going to trust God's sovereign will. Así que vamos a confiar en la voluntad soberana de We Dios. can't stop it, No lo puedes detener. so you might as well trust it. Así que tenemos que confiar. We're going to obey God's moral will. Vamos a obedecer la voluntad moral de Dios. We're going to accept His permissive will. Vamos a aceptar su voluntad And permisible we're going to walk Y in vamos a God's caminar. personal will. en la voluntad personal de I'll Dios. say it again and I'll finish. Lo voy a decir otra vez y termino. We're going to trust God's sovereign will. Confiaremos en la voluntad soberana de Dios. We're going to obey God's moral will. Obedeceremos la voluntad moral de Dios. We're going to accept His permissive will. Vamos a aceptar su voluntad permisible. And we're going to walk in God's personal will. Y vamos a caminar en la voluntad personal de Dios. Do you receive the word of the Lord today? Reciben la palabra del Señor. If you hoy. receive it, stand on your feet and give Him a shout of praise. Si lo recibe, ponte sobre sus pies y dale un aplauso y grito de I alabanza a feel like Dios. we could do a little bit better than that. Siento que Hallelujah. podemos hacer un poco mejor que eso.